Kantatxu bat, abestuko dugu kanta labur bat, berzio bat, Txitxo Sánchez Ferlosiorena, Buenaventura Durruti, militante anarquistaren gainekoa. Vamos a cantar una pequeña canción dedicada al militante anarquista Buenaventura Durruti, muerto en el frente de Madrid. No está muy claro si por los fascistas o por los pseudofascistas. Eta canta correla dio. Arahandator Durruti eskuan dakar gutuna, herriburu jabe honen miseria jartzen duna. Arahandator Durruti zorroan liburua, han jartzen du kapitala kostu duen dirua. Arahandator Durruti bere kuadrilan barrena, nagusiei esateko langileek nahi dutena. Arahandator Durruti orniturik paperez, militarrei kuarteletik irteteko esanez. Arahandator Durruti autobarik ibiltari, jende guztia agurtuz langile zein nekazari. Arahandator Durruti ta bere erregela, ez estatu ez elizarik erregerik ez dela. Ez estatu ez elizarik erregerik ez dela.